Dai ni gaw, sanpra ai Blitz a poi nhtoi rai nga ai. Blitz a amying hpe hkam la da ai ni yawng hpe Happy Feast Day rai u ga. Sanpra ai Blitz gaw, du machyi ai ni hpe makawp maga ya ai sanpra masha re. Dai re ai majaw, dai ni na misa hkungga hta jau ni gaw, hpung masha ni yawng hpe hpayawng dai hpe wudang kumla galaw la nna, du hpe shaman ya ai shani rai nga ai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 5, kaji 21 kaw na 43 hta na rai nga ai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga hta mabyin lahkawng hpe mu lu nga ai. Nambat langai, Jairus ngu ai wa a kasha hpe Yesu jahkrung sharawt la ai lam. Nambat lahkawng, 12 ning tup sai hkaw ana hkam sha nga ai numsha, Yesu a palawng ahtawk hkra let, shi a machyi nga ai ana mai tsai wa ai lam hpe na la lu ai re. Ndai mabyin ni gaw Yesu a lamik kumla ni re. Ndai mabyin ni a marang e anhte hpe shadum ya nga ai lam gaw, faith and action, kamsham ai sha n ram ai, tatut magam bungli lawm ra ai lam sharin ya nga ai. Yesu lamik kumla madun dan ai law law rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga a laklai ai lam gaw, machyi ai masha ni mahtang Yesu hpang de sit sa shakut ai lam re. Jairus shi a kasha a matu Yesu hpang de sit sa ai. 12 ning tup sai htaw ana hkam sha nga ai numsha mung, masha wunawng wuwa a lapran hta shakut let, Yesu a palawng hpe hkra lu hkra shakut nga ai. Yesu tsi ya lu na hpe kam ai. Kam ai ngu ai madang hta sha n jahkring kau ai sha, dai kam ai myit hpe tatut galaw ai lam hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a makam masham mung sak hkrung ai makam masham rai ra ga ai re. Tatut hta dai makam hpe hkrang shapraw na ahkyak nga ai re. Dai makam hpe tatut hkrang shapraw wa ai ten hta, obstacles ngu ai, pat shingdang ai lam ni, hkrit kaya ai lam ni, ndang nyet ra ai lam ni law law nga na re. Dai lam ni hpe tawt lai lu hkra shakut ra ga ai. Machyi nga ai num kasha, shi hta pat shingdang da ai lam ni law law nga ai rai tim, n hkrit n kaya ai sha shakut ai majaw, mai tsai ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Jet ai makam masham sha rawng nga u, Karai Kasang a mauhpa lamik kumla ni anhte a prat hta hkam sha lu na re. Jet ai makam masham shawng n gaw gap nna, lamik kumla chyu tam nga yang gaw, lachyum n rawng ai kaman lila sha rai mat na re. Ya prat, lamik kumla chyu tam let makam masham lam dam nga ai ni law law rai nga ai re. Kasa Petru Madu Yesu hpe hpyi ai lam hta, Madu e, anhte a makam masham hpe jat ya rit, ngu hpyi ai. Kasa Petru, Madu Yesu hpe shi mungkan a sutgan ni, arawng aya ni, mai hpyi nga ai. Rai timung, n hpyi nga ai, makam masham jat ya na matu sha hpyi nga ai. Hpa majaw ta, makam gaw grai ahkyak ai majaw re. Petru dai makam masham jat wa na matu hpyi ai zawn, anhte mung tinang a makam masham ngang kang wa hkra shakut hkawm sa wa ga.